Na ngai ngeungau lai uh hia? Zani i la kik thei hia? Zing ciang a ding i la khol thei hia leh? Bang bai zong in ah, 2017 mangpha khak ding hi ta hang a. I kum zong kum khat ham zaw ta ding. Ngeungau. Bang e. Tuni tak bel tua vai ngen bel lo dih sai. Ina tangvalte bel ka it man a ngen ngen kha ing ina. A heng tuni tak ngen bel lo dih sai maw. Tua hi in tu zawh nai khat ciang ina 2017 pen a bei pen mah dih hi ta ina. Na nai, na leh pei, na leh mek ahi zong ina, nang nai bel hi thei vak ina, mi nai bel kihek lo dei ve. Maw. Tua mah bang ina hun i cih pen ei khut sungah om lo in, hong neipa om in, hong zeksakpa om in, bangbang hi zong ina, na ut a na ut kei ta zong 2017 a kantan ding hi ta cin a. 2018 zong na ut a na ut kei zong ina a dawn kha ding hi ta cin a. Bang hiam cih leh hun le i nuntakna ei khut sungah om lo in, Pasian khut sung, hong neipa, hun ukpa khut sungah ei om in, ei pen tua amah i ukna hun sungah a om hi hang ci ina gen nuam ing. 2019, 17 a ding ina lungdam kohnate, cipanna teng kiza in, tua ma siah a huam zong lungdam kohnate, cipanna kinei in, bek tham lo ina tatsat lo phatna biakpiakna zong kigim mahmah mai, i aw zong heu mai, ahi hang i lungkim mahmah, nuam kisa mahmah ina, i lungsimte zangin, i pumpite zangin, i kha thak suai ina, Topa Kha Siangtho in hong lawng takpi ahih manin ah, tua Topa thak in ah minthanna, vangliatna, pahtawina pia leuleu hang ei. Tua hi leh nang kum thak dawn ta ding ci leng, kum thak ki-apna hun sungah tun a pai ding hi ta hang ei. Koi banga ki-ap dingin ah inn pan nong ngaihsun khol hiam? Ahih kei leh tu mahmah in ah kum thak koi banga ki-ap ding, ma nawtto ding, kum thak sungah lut ding. Tu zawh sawt lo in ah kum thak a ding ki-ap sawm hi hang. Leitungah mite i upna kiu khatah nang na up leh zong hi pah vak in, kei bang um khol keng hi nah. January ni 1 ni an lim ne leng kum bei dong, December 31 ni dong an lim kine suak ci-in. Na up leh um in, na up kei leh um ken a. Tua mah bangin zing ciangin ah an lim penpen leitungah a umte in ah huan ding uh hi. Tua mah bangin ah a diakdiak ei thu-um mite a dingin ah 2017 hong bei ding hi ta, 2018 ah gal i kah ding tak ciangin ah hih kum thak dawnna i thungetna, i ki-apna pen manpha mahmah in ah lawhcing mahmah hi. Zong piang takpi hi. Zong tangtung takpi hi. Pasian in zong hong dawng takpi hi. Pasian in zong hong ompih takpi hi, ci-in a um ngiat ta hi leuleu hang ei tua. Amen. Na um hia? Kei bang den ciang ei sawk ding Lai Siangtho tang a lamen mahmah, a ngakla mahmah kei ve. Na up khol kei uh leh zong sawk lo thei. I up leh la sawk ding maw? A hiang ken um hi ngei. Bang hang hiam cih leh, a hiang ka upna pen tua Lai Siangtho tang tungah kinga loin, tua Lai Siangtho tang in ah thathak hong dim zelin, nisim i nuntakna ah, i vaksuk i vaktohna ah, bang hang hiam cih leh, upna tak tawh ki-ap in, Topa aw, na kammal tawh hong hopih in ci-in i ki-ap tak ciang Topa in hopih takpi hi. Ki-ap khol lo a, Lawmten sawk ai ciang cih khat nih thum ciang na kaih le bel kilamdang khol lo kha ding ahi ve. Ahi hang ki-ap in hong kilamdang ding hi. Tuni taka hong pai zo lo innkuanpihte a ding zong sawksak in. A kicing zihziah kibawl hi inah. Na taneu pen a ding zong sawksak phial in. Ai kei leh gam nihna a ngak lai innkuanpihte a ding na sawksak nop ding zong sawksak in. A kicing zihziah ding inah a kihi hin. Topa hopihna, Topa kammal ahih maninah hih pen me mawkmawk hi lo inah Topa kammal ahih mah bangin upna tak tawh ki-ap inah na sawk leh Topa in hong hopih takpi ding hi ci-inah gen nuam ing. Tua ahih manin hih kum thak dawnna tuma kum li kum nga lai inah hih America research deihtakin kibawl inah hih kum thak dawnna ah koi banginah kum thak kidawn hiam cih research a bawl uh cianginah mi 1000 ah kua bang bekin, 1000 ah kua ci leng tawm mahmah hi. Tua zah bekinah Pasian tawh kinai zawk nading cih ki-ap mawk hi ci. A ki-ap tawm mahmah. 30% bangin a pen ka gawn nading, ka tha a hoih nading ci-inah huih kiam nading maw, huih loss. Lunggulh mahmah hi tua kai ve. Bem ci America i nek i dawnte pen bel vitamin full lo mahmah i cianga maw. Kawpite i nek bek zong pen bek kithau han an i ven bang cih mawk ding. An kamte i nek bek zong organic ci leng la tam man lo mahmah i cianga. Tua ahih manin ah hih kum thak dawnna pen mi 30% bangin pen ka tha hoih nading, ka mel a hoih nading, ka gawn nading ci-inah ki-ap hi ci ei ve. Cih ciang thu mite bek hi lo maw. 15% in pen bel ka leiba ka lo zawh nading ci-inah a leiba neih teng Topa tawh ap. Ahih kei leh ki-apna khat peuhpeuh nei hi ci ei ve. 2017 kum sung tawntung ka leiba tam lo man, ka mawtaw bill, ka inn bill, ahih kei leh tua ka bill, ka vanleng sat ci ei zong kum thak peuhmah 2018 ah ka lo zawh mateng, ka ci zawh mateng ci-inah ki-apna nei ding dan hi ve. Tua sungah zong khat le nih kihel kha ding hi ve maw. Ka credit card bill ci ei zong. Za lakah 13 in a pen ka nasepna ah ka lawhcin semsem nading, ka naitha khan nading, ka nasepna ah ka za ka khan nading ci ei zong maw, benefit hoih zaw ka ngah nading ei zong, ka lawhcin semsem nading ci-inah ki-apna nei hi ci. Za lakah 12 inah khamtheih, guihtheih, zu le sa, teep le muam, khaini, sadah, kumpawng maw, zu a khauh a nem ci mai ni, a vekpi a kigawm, khamtheih, guihtheih, ka nusiat zawh nading ci-inah 12% banginah ki-apna nei hi ci. Za lakah nga banginah, nga bek maw, 10 a khat zong ahi zo lo, 10 a nga inah, sorry, za lakah nga inah bang hiam cih leh, kum thakah pongman inah ka dam nak leh, ka thawzawh nak leh biakinn tung hamtang ning, biakinn pelh lo ding. Zanta khangno kikhopna, ya tangmungpi inah ka telkhia lai kei leh khangno kikhop ni khat zong pelh lo hi ci. Amen. I lungdampihna khut beng zia ning uai. Thupi sa peuhmah ing ei. I hanciamte ta hang i cina leh ahi thei lo hi mawk ei ve. Tua ahih manin lungdam huai mahmah hi. Lungdam huai mahmah hi. Lai Siangtho lot gen a pelh lo pen khat e, nih e a. Khat. Khualtawng e a. Khualtawng zong khut bengna pia lai dih ning uai. Thupi sa ing ei. I cidam mahmah zong kul hi. Pelh lo hi mawk ei ve, pelh lo hi mawk. Tua ahih manin ah za lakah mi nga bek inah kikhop ka pelh lo nading, Pasian biakpiakna pelh lo inah kum thak a kipan ka pai zawh nading, ka tun zawh nading ci-in ah ki-ap hi ci hi. Tua sungah ei tuni takin ah ngaihsut kholhsa in ah bangzah i ki-ap sawm hiam? Lawmmangpu nang e, tua lam na bik sawm hia den ciang. 100 lakah 5 in ah nasep hoihzaw ka ngah nading, company hoihzaw ka ngah nading ci-in ah amah i a nasep tha ngah lo in ah tua sang a hoihzaw nasep ka ngah nading ci-in ah ki-apna nei hi ci. 100 lakah 4 in ah ka pilzawk nading ci ki-ap hi ci leuleu hi. Pilzawk nading. Sang khawngah mite sang ka pilzawk nading, grade hoihzaw ka ngah zawh nading cih danin ah 100 lakah 4 in ah tua bangin ah ki-apna nei hi ci-in ah tuma kum 4 kum 5 lai khawngin ah hi America Barna Research a cihte in ah tua danin ah amau na na mukhia uh hi. Ahi zongin ah hih pen amah a huampi a a muhkhiatna thu a genna hi in ah ei ZCC Columbus pawlpi sungah zong hih dan lianin ah research bawl lehang pen zong kibang lo thei kha ding a, a huampi in ah hih bang danin ah kimukhia hi. Tua leh tuni takin ah zan 12 ihmut hun pongman hi leh pawlkhatte bang nai 8 bangah a ihmu khin ta hi hang a, ko bang ci leng nai 10 pongman a ihmu nai kei zong lupna tung phot limlim. Vai dang om kei nak le maw? A tamzaw pen nai 9 bangah ki-ihmu khin ta hi. Bang hiam cih leh zingsang lam a kuan kitamin. Ahi zongin tun zan 12, tu zawh nai 1 ciang a sat dih hi petmah ta hi. Mi hih zah bang, Nipi ni sun hun a kikhawm zah phial bang, 12 ngak teuteu. Lungdam bawl, December 24 nitak zah mah bangin ah, tamtak hi bangin ah. Den ciangin ah 12 ngak ciang buhman le niangtui kihawm ding cih lametna tawh kawm a pai khol lo kha ding hi hang e. A hiang i lungdam lohna hi peuhmah lo. A duh lo lai sam lo. A ngaklah lo lai sam lo. Kei bang den ka kinel phei leh ziu pauh ngah kha lailai ka cia. Den ciang khatvei na that kuan hi leuleu dih hi lai in ah. Kingaklah veve. A hiang Pasian hehpihna tawh America i tun tak ciang nek le dawn duhna tawh, lunggulhna tawh, hih biakinn ahi zong, mun khat peuhpeuh ahi zong, an sai khawng cih sim loh, mi inn khawng ahi zong, nek le dawn duhngawhna taktak tawh i hun kipia zo uh lo ci leng kikhial lo ding a. Ahi zongin tuni takin ah zan kim zan khangah tua tentan khangnote bek hi lo, nupi papi i lusu phial zongin hih bangah i ngak tentanna ah tuni-in ah bangteng kum thakah ki-apna in ah i neih sawm hiam? I ngaihsutsa bangteng om hiam? Ahih kei leh den ciang kum thak hong lut pen mah leh bangteng i ki-ap sawm hiam cih tomcing khat nang le nang na kidong in ah, kei le kei na kidong ning in ah, tua sungah bangteng ahi tam? Khatna, Pasian minthan nadingin ah na ki-ap kha tam? 2018 kum in ah kei piangthaksa kha ding a, Pasian ta kha ding a, Jesu Honpa le Topa sang kha ding a, tui kiphumsa kha ding a, ci ahi zong, kha sungah suahthakna nei taktak tang a, lawmna taktak nei tang a, Pasian aw, koi mun hong zang nuam na hiam? Ka nuntakna nangma minthanna ding hong zang in ci-in ah den ciang na ki-ap sawm hiam sanggam? Topa na pilna, na siamna, na kivaknate, na hih theihna, na hih zawhnate hong kal masa lo hi. Na ki-apna, nang pen device dan a na van khat in ah Topa in hong zang nuam a. Ahi zongin Topa in hong zat khit, hong zat tak ciang zong tua dan a ei i kipiakkhiat zawhna tungtawn in ah zong a munmun, a munmun ah hong zang, hong zatna mun zong om veve sam hi. Ahi zongin nambat khat ah Pasian minthan nading in ah a beisa kum 2017 sangin, ahih kei leh a beisa ka nuntaknate ka et kik ciangin kei le kei tha kingah mahmah keng. Ka kam tawh Pasian adingin ah, Pasian minthan nading, Pasian nasem nadingin ah na sem ning, kipia ning, na sem ning ka cihcih sam hangin ah, a taktakin ah a kipiakhia zo het lo hi mawk hi ngei ci-in ah kum thak ah ki-ap dingin na lungsim na khensa diam sanggam? Khatna tawh pen thupi mahmah kha ding hi. Nihna, ei nopsak nading lel khawng ahi kha tam? Tuni-in ah kum thak ah inn ka lei zawh nading uh, mawtaw thak ka lei zawh nading uh, kum lui sangin ah puansilh nikten a tamzaw ka lei zawh nading uh, ka tu ka tate hih sang lai a pil zawh nading, a pil zawk nading, ka lawhcin zawk nading, ka nopsak zawk nading uh, ka bek tawh ngaihsut sa in ah kum thak ah ki-ap dingin ah i khensat khin kha hiam? Ahih kei leh ngaihsut sa in ah i pai kha hiam tuni-in? Gen nuam hi hang. Thumna, pumpi ci le sa tawh kisai bekbek ahi kha tam? Ka natna ka dam nading, ka lutang natnatna, ka zunkhum sikhum ci ei zong, sikhang ci ei zongin ah, a diakdiak bang bel tua dante pawl popular mahmah ta hi maw. A tuamtuam, ka khukna, ka khelna ci ei zong, ka thanguina ci ei zongin ah, ka gilna ci ei zong, ka tawlaina ci ei zong, ahih kei leh i pumpi ci le sa vai khat peuhpeuh ci ni. Dena i gente mah zong, ei i tha hoih zawh na, i mel hoih zawh nading, i tangzan zawk nading ci ei zongin ah, pumpi ci le sa vai bekbek ngaihsut in i nei kha hiam kum thak ah i ki-ap nading? Ngana, sum le pai hum tentan in ah i khol zawh nading. Kum thak ah gentehna 20,000, 30,000 ka nei zawh nading ci ei zong, kum thak ah tua saving account ah tua zah ka nei zawh nading ci ei zongin ah, kum thak ah stock ah tua zah ka koih zawh nading ci ei zongin ah, 401k tua zah ka koih zawh nading ci ei zong, kum thak ah ko innkuan adingin ah emergency fund ading tua zah ci ei zongin ah, ka bank account ah tua zah ka khol zawh nading ci ei zong. America ei Zomite in ah i gen tak ciang, sum i uan ngui en leng lah tam mawh lo napi in sum kikhol zo mahmah kei ci-in ah, i lungsim le i kam in a khol nuam mahmah sam hang, ahi hang i khol ding om thei mahmah lo in. Tua mah bangin ah tuni in ah kum thak ah ka khol zawh nading ci-in ah na ki-ap sawm hiam? Na ngaihsun hiam? Tua na lungsim ah hong phu penpen hiam? Ci-in ah ei le ei kidot ding. A lina, a ngana, cingtaka piakkhiat zawh semsem nading ahi tam? 2018 kum in ah mite kiang pan a lamen hi lo zong, mite a pia zo zaw ding, ka piak zawh semsem nading ki-ap ning ci-in ah tua a ngaihsunsa i om kha tam? Tua tawh biakinn a pai, tua tawh hih 12 a ngak lingleng khawng i kha tam? Ci-in ah tu laitak hih teng i lung a i khop dingin ah zawn nuam ing. Tua i gen khak loh sungah zong ngaihsutna tuamtuam tawh kum thak a dawn ding, kum thakah a gal kan ding pawlkhat om kha ding hi hang. Tuate sia hi, hoih lo hi a ci hi keng inah, ahi zongin tuni-in kum thak i kihap ciangin, kum thakah na kihap ciangin, kum thak sungah ka kihap ciangin, khatna thu ngenin ngaihsun masa in. Den ciang kihapna nei ding hanga na kihap ma inah thu ngen inah, lungsim thu ngenin kihap masa in, ngaihsun masa in. Sanggam, leitung nate ahih leh tawmvei sunginah a maimang ding hi a. Den ciang na kihap tak cianginah tua leitung nate zong hel ken a ci hi peuhmah keng inah, tawmvei sung a kimang ding nate bulphuh inah na kihap khak leh, tuni inah Jesu min tawh kong zawt nop a, sauveipi a kimang ding nate tupin nei masa in. Tuate mah nambat khatah kihapna nei masa in. A tawntungah a kimang dingte mah mite tampi takin zong phattuamna ngahpih zaw hi, nuntakpih zaw hi. Amen. Tua ahih maninah a tawntungah a kimang ding, sauveipi a kimang ding nate mah ngaihsunin lungsim tak tawh kihap inah, kei hanginah mi tampi takte inah phattuamna a ngah nading, Topa aw hong zang ngiat in, Topa ka nuntakna hong zang ngiat in. Kum thak sung. Tua mah Lai Siangtho inah Pasian gam le ama dikna na zong masa un a cihcih tua hi. Kum thak ni tak ciang en tua na phawk kha lo zel inah, i kisap teng gual suk daudau inah Pasian gam le ama dikna ding kihap kha lo zel hi ve. Tua ciang thupha i san ding zah kisang lo zel hi. Tua ahih manin sauveipi a kimang ding, tawntung a kimang ding, Pasian gam a dinginah i kihap ding, tua phawksak nuam ing. Pasian mai-ah ginatakin, ahih kei leh i hih theih zah inah kampau mukpau a kipan Pasian nasepna ah mapankhopna ahi zong, tu ciang dong Pasian hehpihna tawh hih banginah ka hih theih zah inah mapang khin ing ci-in, ei le hoih a kisa i hi kei phial zonginah, Pasian nasepna, phatna biakpiakna, Pasian nasepna mapang khin ing. Kicing lopi man Topa nasepna mapang khin ing. Hih ciang zong kei ngaihsutna ciangah zong ka lungkim mawh kei a ci khin zong om kha ding hang a, kha sungah zong kibualin, kha sungah zong nuamsa in, Kha Siangtho in zong hong tonpih in, tha hong dim zel inah, Pasian maipha zonna zong nuamsa mawh keng a cite a ding zong a thaka ki-ap kap, ki-ap ap zong a kul lua nawn lo tawh kibang inah, ahi zongin na neih kha, na neih, na sunga na neih Jesu pen mite tungah a gahkhiat ding, na Kha Siangtho gah pen mite inah lim a sak ding, hong nek uh ciang, hong muh ciang limci a sak ding khat pen bel ki-ap ding khat kinei lai hi. Thaksuahna danga, thaksuah den nanga, a thaka ki-ap ap kul lua nawn khol lo zaw in, ahi zong na neih Jesu, na neih kha mite inah muhnopsa in, limcisa in, na sunga om Kha Siangtho gah pen mite in koi a mu thei ding hiam cih leh, na kampauna pan. Piangthak ci-inah i kampauna, i sepkhiatna, i gamtatna, mite zakna kha velval le pen Kha Siangtho gah hi lo mawk hi, sanggam. Tua ahih manin kum thakah a gahkhia, gah hoih, gah pha i gah nading tua kha sungah a kibual kha khinsate a dinginah a thaka i ki-ap ap zong na kul lua nawn khol lo inah, i gahkhiat zawh semsem nading tua i ki-ap ding ahi hi. Lam khat lele tua banga ahi zo nai lote inah a thaka ki-ap, i ki-ap ding, i kisatsuah ding, i lungsim khensat a, tuni taka ka ki-ap nadingin ah tawmvei sung a kimang ding leitung nate ciang bek mitsuan hi peuhmah loin, sauveipi tawntung donga a kikhom ding Pasian gam adingin ah a ki-apte i hih ding Jesu min thanthon nuam hi. Zuih loh ding, ahih kei leh zuih zawh loh ding khawng pulak in ah ki-ap cih zong lauhuai mahmah hi. Ahih kei leh i lungsim kizawh lohpi khawng zong i ki-ap mawkmawk zong lauhuai mahmah hi. Bang hang hiam cih leh Pasian zia pen freedom of choice hi na. Pasian in nang pen bang tal kaih lo ve. Pasian ah hih thei lo hi lo, hih thei. Ahi zong Pasian in nang i kizawhzawh, na kizawhna ciangciang, nang i khensatna ciangciang, nang i ki-apna ciangciang bek a sem Pasian hi mawk ahi ve. Tua manin ah tawntung a kimang ding ama gam adingin ah na ki-ap leh Pasian in tua dingah hong zang ding hi pai ve. Leitung nate ading ciang bekin ah nang nopsak nading, nang hamphat nading ciang bek na ki-ap leh Pasian in tua ciang bek mah hong zang ding hi pah lel hi. Mihing hih theih ciangciang bek Pasian in ah na nuntakna na hong sem ding a, ahi zongin Pasian i hih theihna muangtaka na ki-ap leh Pasian in mihingte hih theih loh, ama i hih theihna ciangah Pasian in a lamdang na in ah na lianpi hong sem ding hi ci-in ah hong zawn nuam ing. Tua manin sanggam, tuni-in i nuntakna tawntung a kimang ding nate bulphuh in i ki-ap leh i nuntakna hong kilamdang ding a, lamtak nang ding hi. Topa mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Khangnote na ya i communion table ya hong khinsak ve ua maw. Tua ahih manin ah lai hawm ni in maw. Nungkum a i hih loh, nungkum i hih kei leh tampi takte na hong request ai ciang a, tukum pen hih sawm ding maw. Lianpi nang bawl pen kisam ten maw. Pa Kam nang nong huh lai dia langkhat maw. 2018 kum a dingin ah na lunggulh diakte gelh ding hi teh. Nambat 7 dong om in ah, a vekpi a gelh hamtang ding cih zong om kei. Hih teng bek gelh thei cih zong om kei. Hih naupang neute bel na pia kei leu cin aw, inn tha tung siah khawng hi lel leh amau tua dan zong ngaihsun thei taktak nai lo ding ai ciang maw.